Jackie, what's up, yo? Se un sovico se kutzer in the city. Ora kiki, listen to this shit, Berber. Se son f***ing pingas lurica. Ma taxin, cinco halpi. Il kõige tonti jääb seda, et see on minu küla, keegi mind siin põrseid truki. Mokad maha orjad, muidu korraldan veel ikki luki. Teid lollele, mida uimalt olen petnud, lüpsud lastan täitsa p***i selle pukis. Lüps on veel teid 4 aastat. Te rahas ta kanti mud, kui tassin oma kuuti, kui jääb väheks väike kõne. Spasiba, tavarš Putin. Ma oman teite väiksed, et saamelsed p***sid, kui ei meeldi, mis siis teete. Või matsid, parem tulge minu kaissu, raha jääb ja häbi aju. Tal saab kõike jäädist, küpsist tommi süda linnamaju. Koeri mul on palju, kõik nad teavad, kes on meer. Kutser, sinu kord on kuse riimi väike peer. Eure, eure, Edgar. Jou, jou, jou. Edgar, nii üllas ja hea, su eest ahju pistaksin pea. Märtrina põleksin siis, kuulil see sama viis. Edgar, meil on sõpru sul häid, mitte küll. Päid. Seest on valime hääl, toorest jõudu ülegi jääb. Sisse. Olen seadus, olen jumal, olen üle linna Vinski, olen lauljakirjanik, võtta suhkamit Kaplinski, kes ei ole poolt on vastu, kes on vastu. Tehke trahmi! Lasen lahti, vaad siis loodi oma laste ja kohti mingit kaupolontis, mida aina ülbavad ja plõksivad, kui parkin ilma märgile koos invalidsiga. Yeah. Võib püha koda ehitan, ma veidi musta klõtsiga, ta vaima saada rahustuseks mõned jorsid sitsima. Mu homits ongi sepja parbus, sepja lõugas. Kes see on kutser? Kutsu kõlvar, tanku lõuga, jõuga ja üldse, mis sa passid lipu, mis on sinu rida? Internetis räigelt kommida! Edgar, kui on kurb on su meel, sest keegi ei mõista sind veel. Oota küll, koidab see päev, kui appi tõttavad taevased väed. Edgar, nii kaua ma siin, kannast puren su vaenlasi. Kõik tähed, mida ma tean, anonüümsel rittama sean. Küll varsti jälle kingin teile kartulasi, küttepuid lõikan ninte, paitan sante lapindei. Makrofleksi! Seniks mul on kes siin kärvas, kes siin elas. Tahad miskit saada, siis kolmandik on sulas. Edgar ei sure sajal, see on üsna kindel ma tean. Maailm sinuta tühi kui kott, kurb kui viljatu. Kašelot! Edgar, su kiituseks laulan ma. Edgar, la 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 la. Edgar, su kiituseks laulan ma. Edgar, ja natuke toobal ka. Edgar, see olen mina. Edgar, ja Edgar. See on minu nimi. Ma tahan seda veel toonutada. Tuled kostu.